Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hasoru malu ho Prezidente Asembleia Nasionál Vietname nian, Trần Thanh Mẫn, iha Hanoi, hanesan parte ida husi nia vizita ofisiál ba Vietname. Enkontru ne'e fó oportunidade ba parte rua atu diskute maneira atu fortifika tan relasaun bilaterál no kooperasaun parlamentár entre Timor-Leste no Vietname. Primeiru-Ministru Xanana espresa agradesimentu ba apoiu kontínua husi Vietname nian ba Timor-Leste, liuliu durante prosesu integrasaun nasaun ba ASEAN. Diskusaun sira foka ba haboot kooperasaun entre instituisaun lejizlativa sira, promove troka esperiénsia entre membru parlamentu sira no partilla esperiénsia kona-ba governasaun no elaborasaun lei sira. Líder rua ne'e subliña importánsia diplomasia parlamentár nian, hodi apoia kooperasaun governu no governu no reforsa entendimentu entre nasaun rua. Enkontru ne'e mós ko'alia kona-ba asuntu rejionál sira no importánsia husi kooperasaun iha ASEAN atu promove dame, estabilidade no dezenvolvimentu sustentável iha Sudeste Aziátiku. Primeiru-Ministru Xanana reafirma Timor-Leste ninia kompromisu atu fortifika relasaun ho Vietname no aprende husi nia esperiénsia dezenvolvimentu atu apoia objetivu dezenvolvimentu nasionál.